Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Chers amis de Prière 365, que la paix du Seigneur remplisse vos cœurs en cet instant. Oui, en ce moment même, le Dieu vivant t'invite dans sa présence. Il n'y a pas de hasard avec lui. Si tu écoutes cette prière aujourd'hui, c'est parce que le Saint-Esprit t'a conduit ici. Il veut te fortifier, te consoler, te rappeler que tu n'es pas seul. Là où tu es, Dieu te voit. Il entend le cri de ton cœur, même celui que tu n'as pas su exprimer avec des mots. Il connaît tes luttes, tes nuits sans sommeil, tes prières silencieuses. Et aujourd'hui, il te dit encore, « Je suis ton secours, je suis ton rocher, je suis ton Dieu. » Alors respire un instant. Pose tout ce qui te pèse. Laisse la paix de Dieu descendre dans ton âme. Il n'attend pas de toi des paroles parfaites, il veut juste ton cœur. Oui, ce moment est une rencontre, un face-à-face avec ton Créateur, ton berger, ton Père. Ici, les chaînes peuvent tomber. Ici, la peur peut s'effacer. Ici, la foi peut renaître. Dieu veut te relever, t'enseigner à marcher à nouveau dans la confiance. Sa parole déclare, « Approchez-vous de Dieu, et il s'approchera de vous. » Jacques 4:8. Et c'est exactement ce que tu fais maintenant. Tu t'approches, tu ouvres ton cœur. Et lui, fidèle à sa promesse, s'approche aussi de toi. Là où sa présence est reçue, il y a transformation. Là où sa voix est écoutée, il y a direction. Nous allons donc marcher ensemble dans la parole du Seigneur, méditer ses promesses et prier avec foi. Car là où la foi s'élève, les montagnes bougent. Là où la confiance revient, les chaînes se brisent. Dieu agit encore, et aujourd'hui, il veut agir dans ta vie. Avant d'aller plus loin, si tu es nouveau ici, je t'invite à t'abonner à Prière 365. Mets un « j'aime » à cette vidéo. Laisse un commentaire pour témoigner de ce que Dieu fait dans ta vie. Ces simples gestes ne sont pas anodins. Ils sont des semences de foi qui encouragent d'autres cœurs à ne pas abandonner. Chaque parole de témoignage que tu partages peut être une lumière pour quelqu'un dans l'obscurité. Maintenant, préparons nos cœurs à entendre la parole vivante. Nous allons lire ensemble le psaume 86, ce cri de David vers le Dieu compatissant et fidèle. Un psaume de supplication, mais aussi un psaume de confiance. Un psaume qui rappelle que, même au milieu de la détresse, Dieu reste proche de celui qui l'appelle avec sincérité. Car il est écrit, « Seigneur, tu es bon et prompt à pardonner, riche en bonté pour tous ceux qui t'invoquent. » Psalm 86:5. Oui, ce passage est une invitation à la prière vraie, à la foi profonde, à la confiance totale. Alors, ne te retiens pas, ouvre ton cœur. Laisse la parole parler à ton âme. Laisse le Saint-Esprit te fortifier. Le Seigneur est là, prêt à te consoler, à te guider, à te bénir. Prépare ton esprit. Le Dieu qui répondait à David est le même aujourd'hui pour toi. Voici maintenant la lecture du psaume 86. Seigneur, tends l'oreille, exauce-moi, car je suis malheureux et pauvre. Garde mon âme, car je suis fidèle. Toi, mon Dieu, sauve ton serviteur qui se confie en toi. Aie pitié de moi, Seigneur, car je crie à toi tout le jour. Réjouis l'âme de ton serviteur, car à toi, Seigneur, j'élève mon âme. Car toi, Seigneur, tu es bon et prompt à pardonner, riche en bonté pour tous ceux qui t'invoquent. Seigneur, prête l'oreille à ma prière, sois attentif à la voix de mes supplications. Je t'invoque au jour de ma détresse, et tu m'exauces. Nul n'est comme toi parmi les dieux, Seigneur, et rien ne ressemble à tes œuvres. Toutes les nations que tu as faites viendront se prosterner devant toi, Seigneur, et glorifieront ton nom. Car tu es grand, et tu fais des miracles. Toi seul, tu es Dieu. Seigneur, enseigne-moi ta voie. Je marcherai dans ta vérité. Dispose mon cœur à la crainte de ton nom. Je te louerai de tout mon cœur, Seigneur, mon Dieu, et je glorifierai ton nom à jamais. Chaque parole de témoignage que tu partages peut être une lumière pour quelqu'un dans l'obscurité. Maintenant, préparons nos cœurs à entendre la parole vivante. Nous allons lire ensemble le psaume 86, ce cri de David vers le Dieu compatissant et fidèle. Un psaume de supplication, mais aussi un psaume de confiance. Un psaume qui rappelle que, même au milieu de la détresse,
Dieu reste proche de celui qui l'appelle avec sincérité. Car il est écrit, « Seigneur, tu es bon et prompt à pardonner, riche en bonté pour tous ceux qui t'invoquent. » Psalm 86:5. Oui, ce passage est une invitation à la prière vraie, à la foi profonde, à la confiance totale. Alors, ne te retiens pas, ouvre ton cœur. Laisse la parole parler à ton âme. Laisse le Saint-Esprit te fortifier. Le Seigneur est là, prêt à te consoler, à te guider, à te bénir. Prépare ton esprit. Le Dieu qui répondait à David est le même aujourd'hui pour toi. Voici maintenant la lecture du psaume 86. Seigneur, tends l'oreille, exauce-moi, car je suis malheureux et pauvre. Garde mon âme, car je suis fidèle. Toi, mon Dieu, sauve ton serviteur qui se confie en toi. Aie pitié de moi, Seigneur, car je crie à toi tout le jour. Réjouis l'âme de ton serviteur, car à toi, Seigneur, j'élève mon âme. Car toi, Seigneur, tu es bon et prompt à pardonner, riche en bonté pour tous ceux qui t'invoquent. Seigneur, prête l'oreille à ma prière, sois attentif à la voix de mes supplications. Je t'invoque au jour de ma détresse, et tu m'exauces. Nul n'est comme toi parmi les dieux, Seigneur, et rien ne ressemble à tes œuvres. Toutes les nations que tu as faites viendront se prosterner devant toi, Seigneur, et glorifieront ton nom. Car tu es grand, et tu fais des miracles. Toi seul, tu es Dieu. Seigneur, enseigne-moi ta voie. Je marcherai dans ta vérité. Dispose mon cœur à la crainte de ton nom. Je te louerai de tout mon cœur, Seigneur, mon Dieu, et je glorifierai ton nom à jamais. Car ta bonté envers moi est grande, et tu délivres mon âme du séjour des morts. Ô Dieu, des orgueilleux se sont levés contre moi. Une bande de violents en veut à ma vie, ils ne tiennent pas compte de toi. Mais toi, Seigneur, Dieu compatissant et miséricordieux, lent à la colère, riche en bonté et en fidélité, regarde-moi et aie pitié de moi. Donne ta force à ton serviteur, sauve le fils de ta servante. Montre-moi un signe de ta bonté, et mes ennemis verront et seront confondus, car toi, Éternel, tu m'aides et tu me consoles. Seigneur, je crois. Oui, aujourd'hui je viens devant toi avec un cœur sincère, avec une foi qui refuse de vaciller malgré les épreuves et les incertitudes. Je crois que tu es ce Dieu compatissant dont parlait David, celui qui écoute le cri de chaque âme, celui qui ne détourne jamais son regard de ceux qui l'appellent avec sincérité. Ta parole le dit clairement, Seigneur, tu es bon et prompt à pardonner, riche en bonté pour tous ceux qui t'invoquent. Psaume 86, 5. Ces paroles ne sont pas simplement un souvenir du passé, elles sont vivantes aujourd'hui. Elles résonnent dans mon cœur et me rappellent que tu entends mes prières, même celles que je ne formule pas avec des mots. Ta main n'est jamais trop courte pour sauver, et ton oreille jamais trop lourde pour entendre. Tu es mon refuge, mon abri, ma lumière dans la nuit. Quand tout autour de moi chancelle, tu restes stable. Quand tout semble s'écrouler, tu demeures mon roc inébranlable. Seigneur, je proclame que tu es mon espérance. Même lorsque mes forces s'amenuisent, ta grâce me relève. Même dans les vallées de l'ombre, où la peur voudrait m'accabler, ta main me soutient. Tu es mon secours constant, celui sur lequel je peux m'appuyer sans crainte. Je refuse de vivre par la peur. Je choisis la foi, car je sais que tu es fidèle, que tu es constant, que tes promesses ne faiblissent jamais. Quand la confusion m'entoure et que les voix de ce monde s'élèvent pour me troubler, je choisis d'écouter ta voix, douce mais puissante, qui rassure et dirige. Car comme le dit ton écriture, tu es un Dieu compatissant et plein de grâce, patient et riche en amour et en fidélité. Psaume 86, 15. Ces paroles sont mon bouclier. Elles sont la certitude qui me maintient debout quand tout autour de moi vacille. Oui, Seigneur, je proclame que je ne manquerai de rien. Je sais que tu prends soin de moi dans mes silences, que tu marches devant moi-même quand je ne vois pas le chemin. Tu es fidèle dans tes voies. Même mes prières semées dans le secret ne sont pas perdues. Elles atteignent tes oreilles, et tu agis en leur faveur,
même lorsque les réponses semblent invisibles. Enseigne-moi ta voie, Seigneur. Apprends-moi à marcher dans ta vérité. Brise l'orgueil qui tente de s'infiltrer dans mon cœur. Détruis la peur qui cherche à m'arrêter. Fortifie ma foi, Seigneur, afin que chaque pas que je fais soit guidé par ta sagesse, et non par mes émotions ou mes craintes. Je t'élève, Seigneur, non seulement pour ce que tu feras dans ma vie, mais pour ce que tu es. Tu es le Dieu qui ne ment pas, le Dieu qui ne change jamais. Ta miséricorde dure à toujours. Ta parole demeure et ne faillit jamais. Même si le monde chancelle autour de moi, je choisis de regarder à ta fidélité. Même si les ennemis se lèvent, je sais que tu restes mon défenseur. Ta présence me sécurise et ton esprit me fortifie. Dans le tumulte de ce monde, je trouve la paix en toi. Même quand les voix du doute s'élèvent, je choisis de m'accrocher à tes promesses. Je proclame que ton esprit guide mes pas, illumine mes pensées et transforme mes difficultés en témoignages de ta gloire. Seigneur, je refuse de céder à la peur, à la lassitude ou à la découragement. Je choisis de rester ferme, même quand je ne comprends pas. Je choisis de croire, même quand les réponses semblent tarder. Car je sais que tu es fidèle, que tu agis toujours en faveur de ceux qui t'aiment et qui se confient en toi. Ta parole est la lumière qui éclaire mon chemin. Ta fidélité est le pilier qui soutient mon âme. Même au milieu de l'obscurité, je proclame que tu es ma lumière. Même au milieu des tempêtes, je proclame que tu es ma paix. Je t'élève, Seigneur, pour ton amour qui ne faillit jamais. Je t'élève pour ton pardon qui restaure toujours. Je t'élève pour ta grâce qui me transforme et me fortifie à chaque instant. Aujourd'hui, je marche dans cette certitude. Je crois que tu es mon Dieu, que tu es mon refuge, que tu es mon soutien. Je proclame que rien ne peut m'éloigner de ton amour. Je proclame que tes promesses sont ma sécurité. Je proclame que ta fidélité est mon bouclier. Senhor, faz grandir ma foi. Fortifie ma confiance. Enseigne-moi à te suivre avec courage, avec persévérance et avec une espérance renouvelée. Que chaque moment de ma vie témoigne de ta fidélité, que chaque parole que je prononce soit une proclamation de ton amour et de ta puissance. Oui, Seigneur, je crois. Je crois que tu es fidèle. Je crois que tu es miséricordieux. Je crois que tu es mon Dieu et mon Sauveur. Et parce que je crois, je marche avec assurance, je parle avec courage, et je vis dans la lumière de ton amour éternel. Ta parole est vivante en moi, Seigneur. Tes promesses sont mon héritage. Ta fidélité est mon bouclier. Je m'attends à toi, je m'accroche à toi, et je marche sous ta protection. Même dans les moments de doute ou de difficulté, je proclame que tu es mon refuge. Même dans les moments d'incertitude ou de silence, je proclame que tu es mon espérance. Je crois, Seigneur, et je choisis de vivre par la foi, soutenu par ton amour, guidé par ta main et enveloppé par ta présence. Amen. Je te rends gloire, Seigneur, pour ta fidélité. Oui, Père, je m'incline devant toi avec un cœur reconnaissant, conscient que sans toi je ne serais rien. Tu es le Dieu de ma vie, celui qui veille dans le silence, celui qui agit même quand je ne comprends pas tout. Je te rends gloire, Seigneur, pour les victoires invisibles que tu gagnes à ma place. Combien de fois as-tu détourné un danger sans que je le sache? Combien de fois as-tu parlé en ma faveur quand tout semblait perdu? Je ne vois pas toujours ton œuvre, mais je sais que tu es à l'action. Car ta parole me le rappelle, l'Éternel combattra pour vous, et vous, gardez le silence. Exode 14h14. Oui, Seigneur, tu combats pour moi. Tu es mon bouclier, mon défenseur, mon refuge. Tu es le Dieu des délivrances. Et aujourd'hui, je veux m'arrêter pour dire merci. Merci pour ce que tu fais dans l'ombre, pour ce que tu prépares en secret. Merci pour les prières que tu exauces sans bruit. Je proclame que ta bonté me suit, Seigneur. Partout où je vais, ta main me précède. Je proclame que ta grâce m'entoure, qu'elle m'enveloppe comme une armure de lumière.
Tu es mon berger, et je ne manquerai de rien, car comme le dit ta parole, l'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Psaume 23h01. Oui, tu es celui qui veille sur chaque détail de ma vie. Quand les vents soufflent, tu demeures ma paix. Quand la tempête fait rage, tu m'abrites sous ton aile. Tu ne m'as jamais abandonné, même quand mes larmes coulaient en silence. Ta présence m'a toujours soutenu, même quand mon cœur voulait fléchir. Seigneur, je reconnais que c'est toi qui tiens ma vie entre tes mains. Et parce que tu es fidèle, je peux marcher sans crainte. Tu fais taire les voix du doute, celles qui veulent m'éloigner de ta vérité. Tu fais taire les accusations de l'ennemi, et tu me rappelles que je suis ton enfant. Quand le monde me condamne, toi tu me justifies. Quand les autres me rejettent, toi tu m'accueilles. Quand mes forces s'épuisent, toi tu me fortifies. Seigneur, tu relèves ma tête au milieu de mes ennemis. Tu dresses une table devant moi, et à cette table, je trouve la paix, la restauration et la force. Tu oins ma tête d'huile. Oui, Seigneur, tu me consacres, tu me sépares, tu me remplis de ton esprit. Et ma coupe déborde de reconnaissance. Je te rends gloire pour ce que je ne vois pas encore, mais que je sais déjà accompli dans le ciel. Car ta parole le dit, tout ce que vous lirez sur la terre sera lié dans le ciel, et tout ce que vous délierez sur la terre sera délié dans le ciel. Matthieu 18h18. Je crois que dans le royaume spirituel, tu es déjà à l'œuvre. Je crois que les chaînes tombent. Je crois que la guérison est en marche. Je crois que la provision arrive. Je crois que la victoire est certaine, car toi, Seigneur, tu règnes. Rien n'échappe à ton autorité, et rien ne peut te résister. Là où je ne vois que le désert, tu fais jaillir une source. Là où je ne vois que la stérilité, tu fais fleurir la vie. Là où tout semblait fini, tu déclares un nouveau commencement. Merci pour la restauration que tu accomplis. Tu répares ce que je pensais perdu. Tu reconstruis ce que je croyais brisé. Tu redonnes souffle à ce qui semblait mort. Oui, Seigneur, tu es le Dieu qui ressuscite, celui qui rend la vie là où il n'y avait plus d'espoir. Et aujourd'hui, je veux te remercier pour chaque transformation que tu opères en moi, même celle que je ne vois pas encore. Tu changes mes pensées, tu fortifies ma foi, tu purifies mon cœur. Tu fais de moi un témoin vivant de ta grâce. Merci pour la paix qui remplit mon cœur. Cette paix qui ne dépend pas des circonstances, mais de ta présence. Même au milieu du tumulte, je ressens ta main qui me guide, ton regard qui me rassure, ton amour qui me garde. Tu es ma paix, Seigneur, celle que le monde ne peut ni donner ni ôter. Quand tout s'agite, tu me rappelles que tu es sur le trône. Quand je suis tenté de m'inquiéter, tu me dis « Ne crains pas, je suis avec toi ». Alors, je choisis la confiance. Je choisis la gratitude. Je choisis la louange, car je sais que ma victoire ne dépend pas de mes efforts, mais de ta fidélité. Merci pour la lumière qui chasse les ténèbres. Là où le doute voulait régner, tu fais briller la foi. Là où la peur voulait dominer, tu fais régner la paix. Là où la tristesse voulait m'enchaîner, tu fais jaillir la joie. Ta lumière éclaire mon chemin, Seigneur. Elle me conduit loin des pièges, loin des illusions, droit vers ta volonté. Je ne veux plus marcher selon mes pensées, mais selon ta parole. Car ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Tu es digne de toute gloire, Seigneur. Digne d'être adoré, digne d'être exalté, digne d'être élevé au-dessus de tout. Mon âme te bénit, mon cœur t'élève, et je proclame que ma vie t'appartient. Tout ce que je suis vient de toi, tout ce que j'ai est à toi, et tout ce que je deviendrai sera pour ta gloire. Je veux que ma bouche ne cesse jamais de te louer, que mes paroles reflètent ta bonté, que mes gestes témoignent de ton amour. Même dans les moments où je ne comprends pas, je continuerai à te dire merci. Même dans les saisons de silence, je continuerai à te faire confiance. Même quand les promesses tardent, je continuerai à t'adorer. Parce que je sais que tu es fidèle et que tu fais toutes choses belles en ton temps. Seigneur,
je t'élève au-dessus de mes peurs, au-dessus de mes combats, au-dessus de mes attentes. Tu règnes, et ta souveraineté me rassure. Oui, Seigneur, je te rends gloire pour tout ce que tu as fait, pour tout ce que tu fais, et pour tout ce que tu feras encore. Car tu n'as jamais cessé d'être Dieu. Tu es le même hier, aujourd'hui et éternellement. Et ma vie entière veut proclamer ta fidélité. Je t'appartiens, Seigneur. Mon cœur est à toi. Ma foi repose en toi. Et tant que j'aurai un souffle, je redirai. Gloire à toi, Seigneur, car tu es bon et ta miséricorde dure à toujours. Amen. Seigneur, maintenant, je t'élève chaque personne qui écoute cette prière. Toi seul connais leurs combats, leurs doutes, leurs larmes. Tu vois au-delà des apparences. Tu sais ce qu'ils traversent, les fardeaux qu'ils portent, les prières qu'ils murmurent sans que personne ne les entende. Tu connais les blessures cachées derrière les sourires, les craintes enfouies dans le silence, les attentes qui peinent à s'accomplir. Père, étends ta main. Étends ta puissance sur chacun d'eux. Que ta présence descende comme une pluie douce sur chaque cœur assoiffé. Que ton esprit vienne consoler, restaurer et fortifier. Car il est écrit, l'Éternel est près de ceux qui ont le cœur brisé, et il sauve ceux qui ont l'esprit abattu. Psaume 34, 19. Oui, Seigneur, tu es proche de ceux qui souffrent, tu es attentif à leurs cris, tu n'oublies personne. Je prie pour celui qui est fatigué, celui qui a perdu la force de se battre. Seigneur, renouvelle ses forces. Remplis son âme de courage. Qu'il se souvienne que ceux qui se confient en l'Éternel renouvellent leurs forces. Ils prennent le vol comme les aigles. Ils courent et ne se lassent point, ils marchent et ne se fatiguent point. Ésaïe 40, 31. Redonne-lui la vigueur intérieure, la paix dans ses pensées, et le feu de l'espérance dans son cœur. Je prie pour celle qui pleure, Seigneur. Tu vois ses larmes, et tu entends ses soupirs. Console-la comme toi seul sais le faire. Qu'elle sente ta présence la réconforter. Tu as promis que tu essuieras toute larme de leurs yeux, et que la douleur n'aura pas le dernier mot. Transforme sa tristesse en louange, et son chagrin en témoignage. Je prie aussi pour celui qui ne voit plus d'issue, celui qui se sent coincé, épuisé, au bord de l'abandon. Seigneur, ouvre un chemin dans le désert. Là où tout semble bloqué, fais jaillir une voie nouvelle. Là où il n'y a plus d'espérance, fais éclore la vie. Tu es le Dieu qui ouvre la mer devant ton peuple, celui qui fait jaillir l'eau du rocher. Montre à cet homme, à cette femme, que rien n'est impossible à toi. Seigneur, je prie pour celle qui lutte contre la peur. Que ton esprit de paix la remplisse maintenant. Que la terreur perde son pouvoir et que la confiance prenne racine. Donne-lui de se rappeler que tu n'as pas donné un esprit de crainte, mais un esprit de force, d'amour et de sagesse. Entoure-la de ta présence rassurante et que son cœur apprenne à se reposer dans ton amour. Seigneur, relève les découragés. Ceux qui n'en peuvent plus de lutter, ceux qui doutent de ta fidélité, ceux qui ne sentent plus la flamme de la foi. Viens les ranimer, Saint-Esprit. Réveille en eux le feu de ta présence. Qu'ils sachent que tu n'as pas changé, que tu es encore le Dieu des miracles, le Dieu des promesses accomplies, le Dieu qui agit même dans le silence. Guéris les malades, Seigneur. Étends ta main sur les corps affaiblis, sur les organes fatigués, sur les âmes blessées. Que la puissance de ton nom, Jésus, vienne briser les maladies. Car tu es le même hier, aujourd'hui et éternellement. Tu es le médecin des cœurs et des corps. Libère les captifs, Seigneur. Ceux qui sont prisonniers de l'angoisse, des dépendances, du passé. Délivre-les. Fais tomber les chaînes invisibles. Ouvre les prisons mentales des spirituels. Que la lumière de ta vérité éclaire chaque zone d'ombre. Seigneur, change les diagnostics. Là où les médecins ont dit impossible, que ta puissance vienne renverser le verdict. Là où la situation semble irrémédiable, manifeste-toi comme le Dieu du possible. Ouvre les portes fermées,
Seigneur. Celle des opportunités, du travail, des relations, du ministère, des percées spirituelles. Toi qui détiens les clés de David, ouvre là où nul ne peut fermer. Restaure les familles divisées, les couples blessés, les cœurs séparés. Rassemble ce que l'ennemi avait dispersé. Fais régner la paix dans les foyers, le pardon dans les relations, la tendresse dans les unions. Seigneur, donne à chacun de ressentir ta présence puissante. Que ta gloire envahisse les maisons, que ton feu embrase les cœurs. Que ton nom soit glorifié dans chaque vie. Là où la confusion régnait, instaure l'ordre divin. Là où l'inquiétude dominait, installe ta paix. Là où le désespoir menaçait, fais briller l'espérance. Je proclame la victoire sur chaque auditeur. Oui, Seigneur, victoire sur la peur qui paralyse, victoire sur la maladie qui affaiblit, victoire sur le manque qui décourage, victoire sur la confusion qui trouble l'esprit. Je déclare que ta paix envahit chaque maison, que la sérénité du Christ règne dans les cœurs, dans les familles, dans les pensées. Que la lumière de ton esprit éclaire leur route et qu'ils marchent avec assurance, sachant que tu es avec eux. Seigneur, que ta bonté soit visible dans leur vie. Que leur visage reflète ta grâce, que leurs paroles témoignent de ta fidélité, que leurs pas soient guidés par ta sagesse. Que leur vie devienne des preuves vivantes de ton amour. Et je déclare qu'ils verront ta gloire. Oui, Seigneur, ils verront ta main agir puissamment. Ils verront les murs tomber, les portes s'ouvrir, les promesses s'accomplir. Ils témoigneront de ta fidélité devant les hommes. Ils diront, « Oui, Dieu m'a secouru. Oui, Dieu a répondu. Oui, Dieu a changé mon histoire. » Ils se lèveront forts, confiants, enracinés dans ta parole. Ils ne seront plus ballottés par la peur ni affaiblis par le doute, mais affermis dans la foi. Leur vie deviendra un témoignage vivant de ton amour et de ta puissance. Seigneur, merci. Merci parce que tu agis maintenant. Tu n'attends pas demain, tu n'attends pas plus tard. Tu interviens dès cet instant. Merci pour la paix que tu répands dans les cœurs. Merci pour les chaînes qui tombent en ce moment. Merci pour la victoire déjà assurée dans le nom de Jésus-Christ. Merci parce que rien n'est trop grand pour toi, rien n'est trop tard pour toi, rien n'est impossible à toi. Tu es le Dieu qui ressuscite, le Dieu qui restaure, le Dieu qui transforme. Alors je te rends gloire, Seigneur, pour tout ce que tu fais, pour tout ce que tu accomplis, pour tout ce que tu es. Et je scelle cette prière dans le nom tout-puissant de Jésus-Christ. Amen. Seigneur, merci. Merci pour ta parole qui guérit, qui restaure, qui relève les âmes fatiguées. Merci pour ta présence qui rassure, même dans les moments où tout semble flou. Merci pour la paix qui descend maintenant dans nos cœurs, cette paix que le monde ne peut ni donner ni enlever. Merci pour ton amour fidèle qui ne faillit jamais, même quand nous doutons, même quand nous tombons. Aujourd'hui encore, Seigneur, nous voulons te dire merci. Merci pour la force que tu donnes à celui qui faiblit. Merci pour la lumière que tu fais briller au milieu des ténèbres. Merci pour chaque porte que tu ouvres, pour chaque prière que tu exauces en silence. Tu es digne de louange, Seigneur. Que ta lumière accompagne chacun aujourd'hui. Que nos pas soient guidés par ta main, que nos pensées soient gardées dans la paix, et que nos paroles soient remplies de douceur et de vérité. Que rien ne puisse éteindre la joie que tu donnes, ni les soucis, ni les épreuves, ni les blessures du passé. Car cette joie, Seigneur, vient de toi, et elle demeure même quand tout vacille. Fais de nos vies un reflet vivant de ta fidélité. Que ceux qui nous regardent voient ton amour à travers nos gestes, nos choix, nos paroles. Que notre paix soit un témoignage, que notre foi soit une lumière pour d'autres. Et Seigneur, si cette prière a nourri la foi de quelqu'un, je t'invite, mon frère, ma sœur, à t'abonner à Prière 365, à mettre un « j'aime » et à laisser un commentaire pour dire ce que Dieu fait dans ta vie. Ce n'est pas anodin. Chaque mot de foi, chaque témoignage, chaque partage est une semence d'espérance.
Tu ne sais pas combien ton simple commentaire peut relever quelqu'un qui était prêt à abandonner. Alors sois un canal de bénédiction, et que le Seigneur te bénisse, qu'il te garde, qu'il t'entoure de sa faveur, qu'il te remplisse de sa paix. Souviens-toi, le Seigneur est compatissant et riche en miséricorde. Il est ton secours, ton guide, ton abri sûr, aujourd'hui et pour toujours. Amen.